un autre jour, une autre bataille à mener. Mais il n'y a pas que le front qui me pèse. C'est ici, dans cette cour, que se déroule ma véritable guerre. Les protéger, nous maintenir à flot. Suis-je assez fort pour tenir le coup? Il est devenu l'homme dont son père rêvait, mais à quel prix? Combien de temps ses épaules pourront-elles porter le poids de toutes nos vies? Je prie pour lui, pour la force, pour la paix, même si la paix semble si loin. Il n'en parle pas, mais je le vois dans ses yeux. La fatigue, l'épuisement. J'aimerais pouvoir porter plus, faire plus, mais avec ce bébé, je ne peux qu'espérer être son ancre dans cette tempête. Ce n'est pas suffisant. Peu importe le nombre de pièces que je racole, je n'ai jamais l'impression que c'est assez. J'étire chaque gain, chaque moment. Et pourtant, il y a toujours plus à faire. Mon Dieu, combien de temps encore vais-je pouvoir tenir? Il ne se plaint pas une seule fois, mais je vois la fatigue dans ses mains. Il mérite plus que cette vie à donner sans cesse. Mon fils, mon roc, si seulement je pouvais alléger son fardeau. Cette famille, ce foyer est fragile, comme ces cacahuètes que j'ouvre. Un seul faux pas, et tout peut voler en éclats. Je ne peux pas le laisser voir mon inquiétude. Je dois être sa force, même dans mon silence. Notre enfant, mon enfant, comment protéger une vie qui n'a pas encore commencé? Comment faire face à cela? Dieu, donne-moi la force de continuer à marcher, de ne pas m'effondrer devant elle. Ils portent l'avenir dans leurs mains, un avenir qui semble pourtant si lourd. J'ai déjà connu la perte d'un être cher, et je prie pour qu'ils ne la ressentent pas aussi. Garde-les forts, Seigneur, garde-les entiers. Je le savais au fond de moi avant que le médecin ne me le dise. Quelque chose ne va pas. Mais nous nous sommes battus pour tout ce que nous avions, ce ne sera pas différent. Nous nous battrons pour cet enfant, ensemble. C'est définitif. Mon devoir m'appelle, mais qu'en est-il de mon devoir ici? Envers elle, envers ma mère, envers l'enfant? Quel genre d'homme abandonne sa famille dans un moment pareil? Mais quel genre d'homme ne répond pas à l'appel? Son père a déjà tenu ce même papier, porté ce même uniforme, et n'est jamais revenu. Est-ce que c'est aussi son destin? Je ne pleurerai pas, je ne lui montrerai pas ma peur. Il doit ressentir toute la foi que j'ai en lui. Il ne le dit pas, mais je sais ce qu'il y a dans cette lettre. Elle l'éloigne de nous. Et si c'était la dernière fois qu'on était ensemble? Et si c'était la dernière fois qu'il voyait notre enfant? Ou moi? Cela semble définitif, comme un adieu que je ne veux pas dire. Chaque respiration, chaque regard sur eux, c'est comme si j'essayais de graver ce moment dans mon âme pour ne jamais oublier ce pourquoi je me bats. Il garde tout à l'intérieur comme son père, mais je le vois bien. La peur, l'amour, le sacrifice. Seigneur, veille sur lui, là où je ne peux pas, et donne à Zara la force de supporter ce qui peut arriver. Il essaie d'être fort pour nous, mais je ressens sa douleur. Je veux lui tendre la main, lui dire que c'est normal d'avoir peur. Mais les mots ne viennent pas. Je garderai ce silence avec lui, pour lui. Cet uniforme, ce devoir, c'est une partie de moi, mais eux aussi le sont. Quel genre de père, quel genre de fils suis-je si je pars? Quel genre d'homme suis-je si je reste? Dans les deux cas, je perds quelque chose. Quel que soit son choix, je le comprendrai, je l'aimerai. Mais je prie Dieu pour qu'il choisisse la vie, pour lui, pour Zara, pour l'enfant.
Il porte tellement de choses. J'ai envie de lui dire que je le soutiendrai dans son choix, mais il le sait déjà. Il fait toujours ce qui est juste. J'espère juste que ça ne le détruira pas. Chaque pas me donne l'impression de leur arracher un morceau de mon âme, mais je dois partir. Si je ne le fais pas, qui se tiendra entre ce monde et le chaos? Pour eux, pour mon enfant, je dois partir. Et ainsi, un autre homme que j'aime marche vers l'inconnu. J'ai déjà vécu ça, mais ça ne fait pas moins mal. Que les anges te guident jusqu'à nous, mon fils. Tu pars pour nous protéger, mais qu'est-ce qui te protégera? J'ai envie de crier, de te supplier de rester. Mais à la place, je garde ce silence. Reviens nous vivants, s'il te plaît. À mon fils, qui lira peut-être un jour ces lignes. Tu as été l'espoir qui m'a permis d'aller de l'avant, même dans les moments les plus sombres. Tu deviendras fort, tout comme ta mère, qui porte cette famille de sa manière à elle, tranquille et stable. Et à Zara, mon amour, tu es mon ancre, ma lumière, ma maison. Chaque pas que je fais est pour toi, pour nous, pour un avenir que je ne verrai peut-être jamais, mais auquel je peux encore croire. Le sacrifice est le poids de l'amour. Et même si je pars, je serai toujours avec toi, dans le vent, dans les étoiles, dans les échos de la vie que nous avons construite ensemble. In a shadowed hall of grief, soldiers' eyes tell tales of war. Echoes of the night whisper, silent dreams now, nevermore. Last letters to loved ones written, tears fall with a head. A forked path of fate unbidden, savior or foe they now stand. Broken hearts at the last diner, table set with shattered dreams. In the corner, slumped and tired, hope fades in forgotten seams. Candles flicker under pain, uniform stained with regret. Courage fights the pouring rain, each breath a desperate bet. Stories in the food they eat, memories in every bite, laughter as a bittersweet treat, blades of grass to darkest night. Broken hearts at the last diner, table set with shattered dreams. In the corner, slumped and tired, hope fades in forgotten scenes.